الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عن، وعن عبد الله بن خباب، lan saking Sayyidina Abdullah bin Khabbab. رضي الله عنه وأرضاه, muga-muga paring ridha sapa Allah Gusti Allah hu ing Sayyidina Abdullah bin Khabbab. Sahabat nèka, Sayyidina Abdullah bin Khabbab nèka sahabat. Qala, dawuh sapa Sayyidina Abdullah bin Khabbab, "Sami'tu, tau krungu sapa ingsun, abi, ing bapa ingsun." Mendengar langsung dari abana. Yaqulu, hale dawuh sapa si abi, rupane dawuh, "Sami'tu, tau krungu sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Yaqulu, hale dawuh sapa Gusti Kanjeng Nabi, rupane dawuh, "Takunu fitanun." Takunu bakal ono, kana yakunu, takunu bakal ono, bakal muncul, akan terjadi. Apa fitanun, pira-pira fitnah. Fakun, mongko ono sapa sira, sira Khabbab, abana Sayyidina Abdullah bin Khabbab. Fakun, mongko ono sapa sira fiha ing dalem mengkono-mengkono alfitan, pira-pira fitnah. Ya Abdullah, Abdullah. Ana iku al-maqtula, wong kang den pateni. Wala takun, lan aja ana sapa sira. Aja ana al-qatila iku wong kang mateni. Akhrajahu, ngeto'aken hu ing hadis sapa Ibnu Abi Khaitsamah. Sayyidina Ibnu Abi Khaitsamah wa Daruqutni lan Imam Daruqutni, wa akhraja lan ngeto'aken ing hadis sapa Ahmadu, Imam Ahmad, wa akhraja lan ngeto'aken sapa Ahmadu, Imam Ahmad, ngeto'no nahwahu ing padane hadis. Hadis ingkang dijelasno niki. Ngeto'no an Khalid bin Urfutah, saking Sayyidina Khalid bin Urfutah. Dari Sayyidina Abdullah, Sayyidina Abdullah bin Khabbab mendengar secara langsung dari abana Nabi sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Takunu fitanun," bakal terjadi pan-bârâmpan fitnah. Bânnè fitnatun, tapè fitanun, pira-pira fitnah. Ini menunjukkan odi' neng akhir zaman nèka mengerikan amponan. Sangat membahayakan, sangat mengerikan. Mon pas sampè' na' poto nèka ta' èbekalen èlmo, iman, kekuatan iman, kekuatan akidah, maka bânnè bhârâng ta' mungkin bakal dhâddhi pelaku-pelaku sè napa jauh daripada agama. Bakal terjadi fitanun, pan-bârâmpan fitnah neng akhir zaman nèka. Ampon la èprediksi bi' Ghustè Kanjeng Nabi nèka. Fakun, wahai Abdullah, yakni Sayyidina Abdullah, Sayyidina Khabbab. Fakun fiha, maka bâ'en mon nototèn è zaman jiyâ, è zaman fitnah jiyâ. Fakun, dhâddhiyâ bâ'en al-maqtul, orèng sè èpatè'è. Wala takun al-qatil, jhâ' sampè' kakè dhâddhi pelaku-pelaku otabâ pembunuh. Hadis nèka pertama nerrangaghi tarkul qatil inda zuhuril fitan. Dalil èlarang matè'èn orèng ketika terjadi pan-bârâmpan fitnah. Wat tahdzir minad dukhul fiha, dan peringatan keras dari Nabi untuk bergabung bi' orèng-orèng bânnya' sè padâ ngalakonè fitnah. Para ulama berbeda pendapat neng ka'dinto neng masalah kun al-maqtul wa la takun al-qatil. Dhâddhiyâ orèng sè terbunuh jhâ' sampè' dhâddhi orèng sè pembunuh. Banyak perbedaan di antara para ulama. Al-Imam Sa'id bin Abi Waqqas, Sayyidina Abdullah ibn Umar, Sayyidina Muhammad bin Muslimah, bân laèn-laènna. Maksud daripada hadis nèka adalah annahu yajibu al-kaffu anil muqatalah. Larangan membunuh dan wajib hukumnya menahan diri daripada membunuh. Mon odi' neng akhir zaman nga' nèka, dhi'-dhiddhi' matèna orèng, dhi'-dhiddhi' matèna orèng, tawur, patang matè'èn, carok, macem-macem, ah. Dhâddhi orèng sè bisa bân mampu menahan diri, wajib hokomma. Bâdâ sè adhâbu maksodda jhâ' dhâddhi pembunuh. Mon sampèyan odi' neng zaman sè nga' nèka, mangkèn pon laghi la cè' dâpa'an sara ka zaman nga' nèka ponan, Pak. La cè' dâpa'an sara ka zaman nèka ponan. Faminhum man qala innahu yajibu an ayyalzima baitahu. Pendapat sè nomer 2, maksodda bâ'en jhâ' sampè' dhâddhi pembunuh, ango' èpatè'na tèmbhâng matè'è, mon kakè odi' neng akhir zaman kadhâ jârèya, bâ'en jhâ' kalowaran dâri bungko. An yalzama baitahu, wajib hokomma selalu mulazamah fil bait, selalu bâdâ è dâlem bungko, jhâ' sampè' kalowaran. Karena è lowar pon ta' aman. Nèka è zamanna Sayyidina Sufyan Ats-Tsauri pon adhâbu, "Hadzaz zaman zamanus sukut wal luzum fil buyut war ridha bil qut ila an tamut." Hadzaz zaman, zaman rèya dhâbuna Sayyidina Sufyan Ats-Tsauri, zaman neng-enneng, jhâ' padâ bânnya' komentar, tako' kalèro komentar, tangkep sampèyan dhâggi' bi' polisi. Wè la jhâ' abhânta pamarènta kakè malè ta' warowa, è. Neng-enneng bhâi la. Kecuali sampèyan bângal è penjara. Resikona rajâ. Hadzaz zaman zamanus sukut. Neng-enneng wis, jhâ' patè bânnya' komentar. As-sukut salamah. Wal luzum fil buyut, neng-enneng è bungkona bâng-sèbâng. Jhâ' patè kalowaran, jhâ' patè aghâlâjârân. War ridha bil qut, narèma apa bâdâ kakanan, jâlâ-jâlâ kakan la. Nyarè karena sè halal nèka pon sulit. Abur-cambur monan. War ridha bil qut, narèma dâ' apa sè èkakan, sè bâdâ kakanan sa'at nèka. Sampè' bilâ? Ila an tamut, sampè' matè. Mon terro salamet nèka pon jalan keluar. Hah? Mon terro salamet odi' neng akhir zaman, fitnah sè nga' nèka. Sè dhi'-ka'dhimma matè'èn orèng pon sanget ènthèng, bahkan èburu 25.000, mungkin 50.000, bahkan ta' ollè bhâjârân pa-apa, ta' ollè buruwân pa-apa, ghellem soro matè orèng. Mon nga' nèka dâremma, wajib hokomma jhâ' kalowaran dâri bungko. Nèka pendapat sè nomer 2. Bâdâ sè adhâbu menahan diri jhâ' sampè' dhâddhi orèng sè matè'èn, mempertahankan diri, ango' dhâddhi orèng sè èpatè'èn tèmbhâng matè'è. Mon odi' neng akhir zaman nga' nèka. Ta' sombut bi' dhusana. Nomer 2, pendapat nomer 2. An yalzama baitahu, mulazama fil bait. Hadzaz zaman zamanus sukut wal luzum fil buyut war ridha bil qut ila an tamut. Sebagian polè adhâbu maksodda jhâ' sampè' dhâddhi pembunuh. Yajibu alaihi at-tahawwul min baladil fitnah aslan. Èsoro ngallè dâri tempat nèka sè bânnya' pembunuhan nèka, Pak. Ngallè ka negara laèn, ngallè ka dhisa laèn, ngallè ka daerah laèn, sè pajhât betul-betul aman dâri pembunuhan. Wajib hokomma. Sebagian ulama. Bâdâ sè adhâbu, jumhur sahabah wa tabi'in ila wujubi nasril haqqi wa qitalil baghin. Anèka pendapat sahabat. Dari hadits nèka, anèka adalah dalil napa? Èngghi panèka wujubu nasril haq. Wajib hokomma membantu sesuatu yang benar. Dhâddhi, mon sampèyan bâdâ orèng menegakkan kebenaran, wajib sampèyan abhânto. Hokomma wajib. Sopajâ ta' terjadi fitnah. Wujubu nasril haq, wajib hokomma membela bhârâng sè hak, sè benar, wa qitalul baghin, bân wajib hokomma memerangè orèng-orèng sè lacot. Mon bâdâ ulama sè adakwah, bâdâ ulama sè menegakkan kebenaran atas perintah dasar dari Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Qulil haqqa walau kana murra." Soro tegga'aghi, soro oca'aghi bhârâng sè bhendher walaupun paè'. Sampèyan ta' bisa ngoca' bhârâng sè hak, sampèyan ta' bisa berdakwah, maka tugasnya kaulâ bi' sampèyan napa? Membantu, wajib hokom, Pak. Nèka pon odi' neng akhir zaman ponan. Fitnah sè ampon jelas, terang benderang ponan, patang matè'è ponan. Polisi matè'è mahasiswa, mahasiswa matè'è polisi, terus. Oh, tawur antar desa, tawur antar kelompok, tawur antar geng. Geng motor moso geng rowa, geng rowa moso geng rèya. Saling membunuh, padahal ta' ollè pa-apa. Dâremma keadaan mon nga' nèka. Sampèyan wajib, jumhur sahabat dari hadits nèka. Kun, mon odi' neng akhir zaman nga' nèka. Dâremma, jhâ' sampè' dhâddhi orèng sè napa membunuh. Kun al-maqtul wa la takun al-qatil. Maksudnya, bantu orèng sè menegakkan keadilan. Bantu orèng sè memerangi kelacotan. Bantu tok wis la. Dâremma carana bantu? Wis, samampuna sampèyan abhânto. Sampèyan mampu napa abhânto dâ' orèng sè nasiril haqqi bil haqq. Orèng sè menegakkan kebenaran dengan kebenaran. Anèka sèfatta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim. Ketika Sayyidina Ali bin Abi Thalib ètanya'aghi tentang Kanjeng Nabi, "Enga' napa Kanjeng Nabi nèka, wahai Sayyidina Ali?" Dâremma dhâbuna Sayyidina Ali bin Abi Thalib, "Al-Fatih lima ughliq, wal khatim lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq, wal hadi ila siratil mustaqim." Sèfatta Kanjeng Nabi bâdâ empa'. Dhâbuna Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Sè nampa' dâri Kanjeng Nabi bâdâ empa'. Al-Fatih lima ughliq. Membuka sesuatu yang tertutup. Sè asalla jahiliyah terbuka kalabân Islamiyah. Wal khatim lima sabaq. Nabi menjadi nabi terakhir daripada nabi-nabi sebelumnya. Nasiril haqqi bil haqq. Arèya sèfatta Kanjeng Nabi. Nasiril haqqi bil haqq. Membantu kebenaran dengan cara yang benar. Bânnè membantu sesuatu yang benar dengan cara yang salah. Bânnya' membantu romasana abâ'na bhendher, tapè padahal abâ'na salah. Mon èconto'aghi kabânnya'an, aromasa abâ'na menegakkan sesuatu sè hak, tapè kalabân cara sè sala. Conto, terro marammèya acara sè bentuk Islam, apa, pangajiân masalan. Malè rammè. Èpadâteng biduwân. Èpadâteng bhârâng sè nè-bânnè. Sè nimbulaghi kakacowan, keributan, tawuran, tarowan masalan. Niyatta salameddhân dhisa. Niyatta untuk napa nyamana syiar agama. Carana kakè sala. Niyatta bâ'na bhendher, bhâghus. Terro marammèya agama, terro masyiar marammèya urusan agama, tapè sayang, carana ta' teppa'. Carana korang teppa'. Jhâ' sakènga nasiril haqqi bil haq, membela yang benar dengan cara yang benar, bukan dengan cara yang salah. Nah, nèka sè, sehingga ketika orèng menegakkan kebenaran dengan cara yang benar, bânnya' mosona, Pak, pastè. Akhèrra, orèng sè ta' bhendher aromasa bâdâ pendukungnga. Ketika orèng sè alèm, ketika orèng sè ngartè ta' menunjukkan sè hak itu adalah hak, yang batil adalah batil, Maka orèng-orèng awam, orèng-orèng budhu nyangka abâ'na bâdâ neng bhâreng sè bhendher. Wa' kèyaè dâ' iyâ. Wa' gus kadhâ' jiyâ. Wa' ustad kadhâ' jiyâ. Orèng sè budhu dâ' remma ngoca', "Ta' pa-apa berarti rèya." Nah, arapa polana? Ta' nasril haqqi bil haq. Ta' menunjukkan kebenaran. Jhâ' sakèng menunjukkan kebenaran, ya tentona dengan resiko. "Qulil haqqa walau kana murra." Paè', Pa', menunjukkan hak nèka. Èkamoso, èkabâji'. Dâ' remma sopajâ ta' èkabâji' orèng. Bhâreng bhâghus, kèng èbuntu' bi' bhâreng sè jhubâ', ya tetep jhubâ' dhâddhina. Otabâ sabhâligghâ, bâddhâna bhâghus, èssèna jhubâ', ya tetep jhubâ'. Mon bhâreng najis, ta' kennèng papolong. Susu, bhâghus. Ketika ècampor bi' racon, bahaya. Dakwah, saè. Syiar agama, hebat. Coma sampèyan mon menampakkan kebenaran dengan cara yang salah, bânnè sèfadhâ Kanjeng Nabi nèka. Wali Songo jhuwa. Nèka kakè ta' dhâddhi bâli, nèro bâli. Wali Songo ngadu ajâm, kèng ajâm dâri pettèl. Lah, kakè ta' bisa adâ' iyâ kan orèng ngadu ajâm. Wali Songo ngadu ajâm, kèng ajâm dâri pettèl, ajâm orèng èpettèlè. Sèng kèng kakè senneng ngadu ajâm, ghâbây alasan, "Enjâ' bânnya' sè atobhât, can sapa jhâ' tamba rammè ngadu ajâm." Arè Wali Songo rèya maso' ka tempat-tempat senno' sopajâ ambu. Coba tamba gherbhâi senno', tamba laris aèya. Apa, can? Engko' ghânèka polong bi' ustad jiyâ engko'. Moro panglaris terus-terusan èkowa. Laèn ghi' ta' mongka', engko' la mokka' èkowa. Yang kepanglaris ustad ta. Orèng sè ngako bân orèng sè ngartè ka èlmo nèka ta' ghellem menampakkan kebenaran. Akhèr orèng sè budhu nyangka jhâ' abâ'na bâdâ neng bhâreng sè bhendher. Ah, untuk menyampaikan kebenaran, jhâ' lè-tolèyan la. Siapapun di hadapan kita, siapapun musuh kita, siapapun yang akan menghalangi kita untuk kebenaran, jhâ' tako', mongghu matè teppa' jiyâ menampakkan kebenaran. Al-maqtul syahid, matè syahid. Bo resiko èpatè'ana orèng. Èngghi, jhâ' cem-macem. Resiko èpatè'ana orèng. Ghulâ nè polè èancam li-bâliyân èpatè'ana orèng. Yâ ta' tè-matè dâ' bi' satèya. Manjhât sè matè'è jhâ' bânnè orèng, Ghustè Allah. Nèka moso èkabâji' pon biyasa, pon adâ' remma. Ketika sampèyan dhâddhi orèng sè bhendher, tapè ta' menampakkan bhâreng sè bhendher, bânnya' orèng neng-enneng. Bhâjâng lèma bâkto, berjamaah, ngajhi, biyasa. Kèng sampèyan mon amonyè tentang kebenaran, sapa'a bhâi, yobes. Kadhi membela yang benar, maju tak gentar, membela yang benar, ajâ kan karo slogan, jâ. Maju tak gentar, membela yang benar. Mesti enjâ', maju tak gentar, membela yang membayar. Weh, iyâ, Pak. Hah? Maju tak gentar, membela yang bayar. Majâr bârâmpa, kellar bârâmpa, Bun? Oh, tenang. Apa ca'na engko' sè apatwa. Jhâ' dâ'-adâ'na fatwa haram di budin bisa ditinjau kembali. Kita lihat maslahah dan mafsadah. Bârâmpa règhâna fatwa jâ kira-kira? Bâri' ngoca' haram satèya la berubah, bisa ditinjau kembali, kita pertimbangkan kembali. Kalau ada maslahahnya, oh, ndak apa-apa. Rèken dhelli. Bâjâ apa dhâddhi tempe, bâjâ apa dhâddhi ampas. Èngghi nèka. Odi' neng akhir zaman ponan. Jhâ' patè ro'-noro'an orèng sè acem-macem ponan, odi' neng akhir zaman. Noro' orèng sè bisa menampakkan kebenaran ghellâ'. Nah, nèka hokom wajib sampèyan membantu napa, nasiril haq, membantu sesuatu yang benar dengan semampu sampèyan, wa qitalul baghin, bân napa, jhâ' sampè' mendukung orèng-orèng sè berbuat lacot, berbuat melanggar dâ' ka aturan-aturan agama, aturan-aturan negara, masalan padâ bhâi. Dhâddhi orèng sè aman, sè tentrem, jhâ' sampè' terjadi peperangan kanan kiri, lao' dâjâ, ta' senneng, ta' tennang kulâ sampèyan ibadah. Maulid ta' tennang, ngajhi ta' tennang, karena odi' neng negara sè ta' aman, sè saling membunuh, nga' mangkèn nèka terjadi ponan. La naghârâ Arab, wara naghârâ Jhâbâ, sadhâjâ patang matè'è ponan. Terjadi ongghu, napa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bakal terjadi, ya jârèya fitanun, pan-bârâmpan fitnah, takunu fitanun, bakal terjadi pan-bârâmpan fitnah, fakun fiha al-maqtul wa la takun al-qatil. Mon kaulâ bi' sampèyan odi' neng akhir zaman nga' nèka, neng fitnah sè nga' nèka, maka kaulâ bi' sampèyan dhâddhi orèng menahan diri, jhâ' sampè' membunuh, dina masih terbunuh. Terbunuh dalam keadaan sè nga' nèka, berarti kabâdâ'ân syahid karena mempertahankan sesuatu yang benar. Nèka zamanna Sayyidina Sufyan Ats-Tsauri, "Hadza zaman zamanus sukut wal luzum fil buyut war ridha bil gut ila an tamut." Wah, pas dâ' remma mon odi' neng zaman nga' nèka. Al-Imam Hasan Al-Basri adhâbu, "Adraktu aqwaman." Engko' mennangè sèttong kaom, "Lau ra'aitumuhum," seandainya engkau melihat salah satu di antara mereka, orèng sè ètototè engko' rèya, "la dhonantum annahum majjanin," maka engkau akan menyangka orèng-orèng jâ orèng ghilâ. Engko' rèya nototè golonganna orèng, sèttong golongan, sè ka'dimma mon saompamana bâ'na nototè dâ' tang zaman bilân, bâ'na nyangka orèng bilân jâ orèng ghilâ. Odi'na è masjid, tèdhâ' neng-neng nangès, tèdhâ' èberri' pèssè jâ ta' endâ'. Èsalaè orèng neng-enneng, iyâ orèng ghilâ. Tapè sabhâligghâ, orèng sè ètototè engko' jârèya, yakni orèng-orèng sè nga' nèka, "Lau adrakukum la yadhunnuna annakum syayatin." Seandainya mereka-mereka mengetahui tentang ihwal keadaan kalian saat ini, "la yadhunnuna annakum syayatin," maka mereka-mereka akan menyangka bâ'na bânnè manossa, sètan kabbhi bâ'na jâ. Saompamana bâ'na nototè orèng sè ètototè engko', dhâbuna Imam Hasan Al-Basri, tabi'in, maka bâ'na bhâkal nyangka orèng-orèng sè pernah engko' katemmowan bilân lambâ' rowa palèng ghilâ jâ. Bherri' pèssè ta' endâ', apa mon ta' ghilâ? Bherri' pèssè 100.000, mèlè sè 2.000, ghilâ kakè, ghilâ ghenna wis, ghenna. Neng-enneng nangès, maca Qur'an nangès, dâ' iyâ nangès, ju' ta' patè bânnya' alako, urusan dhunnya rè tadâ' sè panas. Ghilâ. Can sampèyan. Tapè can orèng nèka, seandainya onèng dâ' odi'na sampèyan, dhâbu Imam Hasan Basri, "Lau adrakukum," mereka-mereka seandainya menjumpaimu, "la yadhunnuna annakum syayatin," mereka-mereka menyangka bâ'na bânnè ghun manossa, sètan kabbhi sè odi' rè jâ. Oh, hah? Pas pakowa neng saompama odi' neng akhir zaman sè nga' nèka, Pak. Arè zamanna Sufyan Ats-Tsauri, zamanna Imam Hasan Al-Basri pon la adhâbu nga' nèka. "Madhas sidqu wa ahlus sidqi sa'du qad madau," dhâbuna Al-Habib Abdullah Haddad. Kebenaran, kejujuran sudah berlalu. Bahkan neng akhir zaman rè adâ' orèng kennal dâ' apa, apa sè anyama jujur jâ adâ' rèng tao la. "Wa ahlus sidqi qad madau," orèng-orèng sè jujur telah berlalu. Maka jhâ' nyarè kejujuran neng odi' neng akhir zaman rè la. Jhâ' nyarè kebenaran, dhâddhi rèng bhendher bhâi la. Membantu sesuatu yang benar. Mon sampèyan ghi' nyarè kebenaran, nyarè yang jujur, malarat nyarè yang jujur neng akhir zaman. Bânnya'an sè lacot, ponan. Ter moghâ padâ salamet. Amin, Allahumma amin. Nèka akhir daripada pembahasan bab sa'il, ghi panèka sè mengancam keselamatan daripada orang lain, jhâ' dhâddhi orèng sè membunuh mon odi' neng akhir zaman, ango' dhâddhi orèng sè èpatè'è tèmbhâng matè'è. Karna mon sampèyan matè'è, hisabbhâ abit, hisabbhâ lanjhâng, bahkan orèng sè matè'è orèng panèka èancam naraka, tapè orèng sè terbunuh èjhânjhi'in sowarghâ dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ter moghâ padâ salamet. Amin, Allahumma amin. Kitabul Jihad, wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك. ذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وقرابات لنا في ديننا مع ذي القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون. رسل المنون، واغفر واستر وأنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى. كرام الشرفاء وعلى الصحب مصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولينا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. فحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد إلى حضرة الإمام الشفيع محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم جميعا، كافة الأولياء الشهداء الصالحين أينما كانوا، وحلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني، ثم إلى أرواح إخوانه أمواتنا وأمواتهم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، وتغشاهم بالرحمة والمغفرة واسكنهم الجنة، يختم لنا بالحسنى في خير مدن إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا أنت التواب، وارحمنا يا رحيم. صلى الله على سيدنا محمد.